Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassaatigut saqqummiutilerpakka, isiginnaarluarisi. Avannaata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu 24-ni eqqakkat silami ikuallanneqarnissaat Naalakkersuisut immikkut ittumik akuersissutigaat. Eqqagassaqaqimmat ikuallaanerit piaarnerpaamik aallartinneqassamaarput. Qaammatinilu pingasuni tulliuttuni ikuallaasoqarsinnaavoq. Maani Kullorsuarmi makkua ikuallanneqartussanngormata Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Kullorsuarmeersoq nuannaajallappoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni taamatut avisaqimmersimalluni assut ileqqaallannarpoq maannamut taamatut Naalakkersuisut qisuariaateqarnerat. Avaannginnaraluarpoq. Ullut qulit matuma siorna juunip arfineq-aappaani Kullorsuarmi eqqakkat katersuutiinnalersimasut pillugit Timotheus Petersen naammagiliisoq Qanoruumi ima oqarpoq. Aap, tassa paaseqivara, avaannginnaraluaqaaq nunaqarfipput avammut taamani nittarsaatitsillugu. Avannaata Kommuniani illoqarfinni sisamani nunaqarfinnilu 20-usuni periarfissaq Timotheus Petersenip atorneqarluassanngatippaa. Aamma nunaqarfinni mannaannaanngitsoq eqqarsaatigalugu periarfissaq taanna atorluarneqarnissaa ilimanarluinnarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri eqqakkat ikuallanneqarnissaanik immikkut ittumik akuerineqarnissamut Naalakkersuisunut qinnuteqaasiorsimagami aamma nuannaajallappoq. Qujanaqaaq, akuersaartoqarami. Silamili ammaanartumi eqqakkanik ikuallaasoqarsinnaanera periarfissat kingullersaatut atorneqartuartussaassasoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip immikkut ittumik akuersissuteqarnermini erseqqissaatigaa. Immikkut ittumik akuersissummik tunisisarneq ingerlateqqinneqassanngitsoq Kalistat Lund tusagassiorfinnut nalunaarummini aamma allappoq. Avannaata Kommuniata ukiunut arfinilinnut eqqagassilerineq pillugu pilersaaruteqalersimanera Naalakkersuisuni ilaasortap akuersinerminut tunngavilersuutigaa. Ukiulli tulliuttut arfinillit ingerlaneranni immikkut ittumik ikuallaanissamut qinnuteqartoqaqqissinnaanissaa Palle Jeremiassenip naatsorsuutigaa. Naalakkersuisut naatsorsuutigissavaat suli ikuallaanissamik qinnuteqaatigut unitsissanngikkigut aaqqissuussinerup iluatsinnissaata tungaanut. Qaammatinili tulliuttuni pingasuni avannaani eqqakkanik ammaanartumi silami ikuallaasoqarsinnaanera atorluarneqassasoq qularutigineqanngilaq. Ukua qaammatit pingasut atorluassavagut neriulluta aamma ikuallaasinnaanermut akuersissut sivitsorneqarumaartoq piareertitsinerput tunngavigalugu. Akuersissut sivitsorneqarsinnaanersoq pillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund apererusukkaluarparput. Ilanngutassialli suliarineqarnerani tamanna iluatsinnagu. Taamaattoq immikkut ittumik akuersissummik tunisisarneq ingerlateqqinneqassanngitsoq tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat amerlanerit Gazami sorsunneq unitsinneqartariaqartoq isumaqarput. Kisimiinngillalli Nuummi inuit 100 missaanniittut Hamasip Israelillu sorsuunnerat akerliuffigalugu sapaatip akunnerani kingullermi akerliussutsimik takutitsipput. Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Mutsinipappallarputit! Mutsinipappallarputit! Naalakkersuisut siulittaasuat Gazami sorsunneq eqqartorneqartillugu ersarinnerusariaqartoq akerliussutsimik takutitsisut piumasaraat. Inuiannik palæstinamiunik inuartarinninnermik taasaminnik Naalakkersuisut siulittaasuata ersarissumik akerliunerminik nalunaaruteqarnissaa akerliussutsimik takutitsisut aamma kissaatigaat. Sorsunneq qanoq isumaqarfigineraat paasiniarlugu Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititalianut ilaasortat ilaannik KNR-imit apersuivugut. Naalagaaffiit marluusut pilersinneratigut Hamasip Israelillu akornanni sorsunnerup unitsinneqarnissaa apersukkatta tamarluinnarmik isumaqatigiipput. Inuugatta tamatta inissaqartariaqarpugut tamatta aamma inuinnaat sakkutuujunngitsut illersorneqarnissaat pingaaruteqartillugu toqoraanerillu inuiassuarnillu immaqa toqoraanertut nalilerneqangajassinnaasut illuatungerinninngaanniit tamaninngaanniit taakkua tamarmik unitsinneqartariaqarput. Meeraaguit, inersimasuuguit, palæstinarmiuuguit, qallunaajuguit, kalaaliuguit, immikkoortitereqqusaanngilagut. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit FN-ip nalunaarusiai atsiornikuusagullu uagut, akuerinikuusagut, tunngavigisariaqarigut isumaqarpugut. Palæstina naalagaaffittut akuerisaanngimmat sorsunnertut taaneqarsinnaanngitsoq Naleqqap siulittaasua Pele Broberg isumaqarpoq. Qanorluunniit qiviaraluaraanni sorsunnerunngilaq. Sorsunneq tassaanerusarpoq naalagaaffiit marluk akersuullutik imminnut pinerat. Israel naalagaaffiuvoq, Gaza naalagaaffiunngilaq. Allarluinnarmulli. Nuummi qitiusumik kigutileriffik tattoqiffiulersimasoq nutaamik taarserneqarnissaa Naalakkersuisunit isumaqatigiissutigisaat piviusunngortinniarlugu pilersaarusiorneqalereersoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain oqarpoq. Nuummi qitiusumik kigutileriffimmi kigutinik narlorissaaneq ingerlanneqaleruttorpoq. Kigutileriffillu pisoqalillunilu tattoqiiffiulernikuuvoq. Uanilu partiit 2023-mi atsioqatigiissutiginikuusaani isumaqatigiissutigineqarpoq. Manna ukiut tallimat ingerlanerini nutaamik illutaassasoq. Nuummi kigutileriffik pisoqalisoornikorujussuaq inissaq tattoqiffiusoq. Ukiunilu amerlasuunik pilersaarutaasarsimagaluartoq, taamaammat taanna sallernut aamma ilanngunnissaa naatsorsuutigivarput. Nuna tamakkerlugu meeqqat inuusuttullu kigutiminnik narlorissartittariaqaraluarlutik Nuummiinnaq neqeroorutaasarnera ukiuni kingullerni isornartorsiorneqartarpoq. Tassa taakkorpiaq eqqarsaatigalugu isumaqatigiissummi ilaavoq, ila ukiut tallimat qulillu iluanni pilersaaruteqassasugut, tassa taakkorpiaat ukua aamma periarfissaqalerniassammata taamaattumik isumaqatigiissummi ilaatitsisugut. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaasoqartalernissaa anguniarlugu Nuummi qitiusumik kigutileriffik nutaamik illutaarnissaa pisariaqartoq Agathe Fontain nassuiaavoq. Taanna isumalerujussuugami nutarsarsimanissaa aamma ukua avataaninngaanniit tikisitsillugu narlorissartittussat aamma inissaqartinniarutsigit. Nuummi kigutinik narlorissaanermik neqeroorut ukiuni kingullerni politikkikkut aamma allanngortinneqartaraluarpoq. Maanna kigutinik narlorissaasarneq nuna tamakkerlugu periarfissaalernissaa ukiuni qulini tulliuttuni piviusunngorsimanissaa politikkikkut anguniagaavoq. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaanermik neqeroorut massakkut pilersinneqartuuppat ukiumut 19 millioner koruunit missaannik aningaasartuuteqarfiussasoq maannamut misissuiffigineqarnerisa takutippaat. Nuummilu qitiusumik kigutileriffiup nutaamik illutaarnissaa aaqqiissutissatuaasoq naalakkersuisup oqaatigaa. Ukiorpassuanngortuni sanaliivikkaluartarnikuulluni, unittoortarluni ila aningaasanik immikkoortitsinngitsoorneq peqqutaalluni. Taamaammat kisianni massakkut una isumaqatigiissut soorunami piviusunngortinnissaa taanna pingaartikkakku naammassineqarnissaa naatsorsuutigilluinnarpara. Naalakkersuisullu 20 millioner koruuninik pissarseriasaassagaluarunik ajornartorsiummik aaqqiissutaanavianngitsoq peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aningaasanilluunniit pissarsigaluarutta passunneqarnissaanut inissaqaratillu, issiavissaqaratillu pippata taava taanna iluaqutaangaarnaviannginnami taamaakkami illutatigut taanna aamma pitsaasumik pitaarnissaq taanna isumalerujussuuvoq. Nuna tamakkerlugu kigutinik narlorissaasarnermik neqeroorutip pilersinneqarnissaa naalakkersuinermik suliallit amerlanerussuteqartut siuartikkusuppassuk Naalakkersuisut taperseerusuttut Agathe Fontain aamma ilisimatitsivoq. Tamannali aningaasanut inatsimmi aatsaat akuerineqaqqaartussaavoq. Peqatigiiffik nammineq piumassutsimik suliaqarfiusoq Mapi tapiissuteqarnerup soqutiginninnerullu amigaataaneri namminerlu piumassutsimik suliaqarusuttunik nassaarniarnerup ajornakusoornera pissutigalugit matulerpoq. Siulersuisut siulittaasuata Laila Berthelsenip tamanna nalunaarutigaa. Peqatigiiffiup matunissaanik nalunaaruteqarnera annernangaarpoq, Laila Berthelsen mailikkut taama ilaatigut allappoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu peqatigiiffimmut tapiissuteqartoqannginnera soqutiginninnerullu amigaataanera pissutigalugu matulerpoq. Tamatumalu saniatigut nammineq kajumissutsiminnik suliaqarusuttussarsiniarneq ajornakusoorlunilu suliffeqarfinnit taperserneqarnissaq ajornakusoorpoq. Peqatigiiffiup suliarisai amerlasuutigut oqimaatsuullutillu pisuni amerlasuuni politikkimut tunngassuteqarsinnaasarmata. Nunarput Barcelonamisut Baliमिsullu iliuuseqalersaarpoq. Nunatsinnimi angalasut unnuinermut ataatsimut 20 koruunimik saniatigut akiliisalersinnaapput. Tamanna inatsisissatut siunnersuummi nutaami Naalakkersuisut tusarniaassutigileruttugaanni allassimavoq. Inatsisissatut siunnersuummi allassimasut naapertorlugit akitsuut takornarianut aamma nunatsinni najugalinnut nunatsinni angalasunut atuutissaaq. Akitsuullu akunnittarfinni, unnuisarfinni aamma ineeqqani attartukkani illuaqqaniluunniit unnuinermut akiliutaasassalluni. Akitsuut 6,8 millionit koruuninik iluanaarutaassangatinneqarpoq, isertitallu nunatsinni kommuninut tallimanut ilaatigut agguaanneqassapput. Inatsisissatut siunnersuut ukiakkut ataatsimiinnermi akuerineqassaguni 2026-mi januaarip aallaqqaataanit atuutilissaaq. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeqqap nutarterneqarnissaanut 135 million koruunit Qeqqata Kommuniata aningaasaliissutigereeraluarai, suliaq tamaanga killinngilaq. Meeqqat nukarliit Majoriami atuarfeqalissanersut taavalu angajulliit atuarfissaannik nutaamik sanasoqassanersoq Qeqqata Kommunalbestyrelsiata isummerfigisussanngorpaa. Naak Atuarfik Kilaaseeqqap nutarterneqarnissaa Qeqqata Kommunalbestyrelsiata 135 millionit koruuninik aningaasaliiffigalugulu aalajangiutereeraluaraa, suliaq suli tamaanga killinngilaq. Maniitsumi innuttaasut maajip ulluisa 30-ani ataatsimiipput. Qanga meeqqat atuarfigisimasaat Kuutartup Atuarfia massakkut Majoriatut atorneqartoq meeqqat nukarliit atuarfigilissagaat taavalu angajulliit nutaavimmik atuarfiliuneqassasut Maniitsormiut ilaasa kissaatigaat. Tamanna Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortap Maniitsumeersup Karl Lyberthip kommunalbestyrelsip sisamanngorpat juunip 27-ani ataatsimiinnissaani oqaluuserisassanngortippaa. Ataatsimiinnermi imaqarniliartik kommunalbestyrelsimut ingerlateqqippaat, taava ingerlateqqimmassuk taanna imaqarniliaq taanna aallaavigalugu kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqarnissaa kissaatiginikuuara. Tamannalu oqaluuserineqassasoq Qeqqata Kommunianik borgmesterip Malik Berthelsenip uppernarsarpaa. Taannali aatsaat juunip 27-ani aalajangiisoqareerpat oqaaseqarsinnaaneqarpoq. Maniitsumi angajoqqaat ataatsimeereersut Qanoruumi ilanngutassiaqarpugut. Taanna isuma immikkut atuarfiliutitsinissaq torragisorujuuara. Tassa orniginartinnartorujussuuvoq eqqartugassaqqisorujussuullunilu ilumut taamaaliortoqarsinnaanersoq siunissami. Maniitsormiut ilaasa kissaatigisaat Karl Lyberthip ima nassuiaateqarfigaa. Qangaanerusoq maani Maniitsumi atuarfiup aappaa, Kuuttartup Atuarfia. Taanna atuarfittut atuleqqeriarlugu. Mikinernut atuarfittut atulerteqqeriarlugu taava aningaasat immikkoortinneqarsimasut, kommunalbestyrelsimi immikkoortinneqarsimasut 135 millionit atorlugit angajullerni atuarfiliortoqarsinnaasut nutaamik. Nutaamik atuarfiliortoqassagaluarpat maanna Atuarfik Kilaaseeqqap inissisimaffia aamma arlaannut atorluarneqarsinnaasoq Karl Lyberth isumaqarpoq. Suussagaluarnerput assigiinngitsunik piukkunnartunik immaqa taanna nunaminertut atorsinnaagaluarpoq. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut 345 sumiiffinni assigiinngitsuni maanna atuartinneqartarput. Ittoqqortoormiini alianartumik pisoqarpoq. Angummi utoqqaliarsaartoq Ittoqqortoormiit Avannaata Kangisissuani kilometerit 20 missaanik ungasitsigisumiittumit tallimanngormat unnukkut mannissartilluni Innaarsummiit nakkarpoq. Angut nakkartoq taanna ajunaarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Anita Ostenfeld KNR-imut ullaaq manna ilisimatitsivoq. Ittoqqortoormiini politiit angummik nakkartoqarsimaneranik arfininngornermut unnuaani unnuap qeqqata qaangilaaraa kalerrinneqarput. Angullu taanna quaalluni nakkarsimasoq paasinarsivoq, Anita Ostenfeld oqarpoq. Pisoq Ittoqqortoormiit inuisa aliasuutigeqalugulu eqqorneqaatigimmassuk peqqinnissaqarfik kommunilu pisariaqartitsisunut oqaloqateqarnissamik piareersimatitsisut politiit pigaartuisa pisortaat aamma oqarpoq. Nuummi mittarfissuassap illorsuartaa ullumi juunip 17-ianni ammassasoq Greenland Airportsip siusinnerusukkut nalunaarutiginikuugaluaraa ullaaq manna angalaniarlutik aallariartortut tikittullu pisarnertut maannaarlutik aallariartunngikkunik tikipput. Illorsuummi nutaap ammarnissaa kinguartillugu Greenland Airportsip tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Angallannermut aqutsisoqarfiup terminalimi isumannaallisaavik akuerigaluaraa qatserinermut upalungaarsimasut ataasiakkaanik aaqqitassanik nalunaarsuinerat illorsuup ammarnissaata kingusinnerusukkut pisussanngorneranut peqqutaavoq. Taamaammat angalasut illorsuaq nutaannginneq aallariartorfigalugulu tikittarfigeqqaarallassavaat. Illorsuup nutaap ammarnissaanut atatillugu qanittukkut ulluliiumaarlutik Greenland Airportsimiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Nunatta sineriaani umiarsuarnik takornariartaatinut Hurtigruten Expeditions aqqutigalugu takornariartartut sivisunerusumik nunatsinniittulernissaat aappaagumiit pisartussanngortoq Hurtigruten Expeditions Air Greenlandillu periusissiorlutik sinaakkutissamik isumaqatigiissuteqarput. Nuummi sialualaarluni qiianakujukkaluartoq Hurtigruten Expedition Air Greenlandimiillu isumaqatigiissutertik saqqummiummassuk ullumi pikialaartitsisoqarpoq. Der ligger det i aftalen, at Hurtigruten Isumaqatigiissummi allassimavoq Hurtigrutenip najukkami pilersuisut atornissaannut pisussaaffeqarumaartut. Air Greenlandimiillu Kalaallit Nunaanni takornariaqarnerup iluani piujuartitsisumik ineriartortitsinissaq qulakkiissavarput. Umiarsuarnut takornariartaatinut Hurtigruten Expedition aqqutigalugu angalasartut nunatta sineriaani angalannginnerminni Islandimut timmisartoqqaartaraluarput. Tassanngaanniillu nunatsinnut ullut marluk umiarsuartarlutik utimullu aamma taamatut. Timmisartorsuarmillu toqqaannarlutik nunatsinnukartalerunik nunatsinni takornariarnissamut periarfissaat amerlanerulissapput. Umiarsuarmut ikitinnatik Nuuk eqqaalu takornariarnissaat immaqaluunniit Ilulissat eqqaalu takornariaqqaarlugit umiarsuarmut ikisalernissaat. Takornariallu toqqaannaq nunatsinnut tikittalernerat assigiinngitsutigut iluaqutaassaaq. Det kommer til at være positivt for hotellerne, for Tamannalu akunnittarfinnut pitsaalluinnarpoq aamma kangerlunni allatulluunniit misigisassarsiortitsisartunut iluaqutaassaaq. Periusissiamik isumaqatigiissuterput iluaqutitarpassuaqarpoq. Soorunami nunatsinnut tassa taanna iluaqutissartaqarpoq aamma nunatsinni angalaqqaarlutik umiarsuarmut ikisalernissaat taavalu soorunami bussit taavalu turistguidit takornarianik angallassisut assigiinngitsutigut taamaasillutik oorinik isertitaqarnerussalluni Kalaallit Nunaat. Periusissiatut isumaqatigiissut aappaagu aasaanerani ingerlanneqassaaq takornariaqarnerullu ineriartortinneqarnerani isumaqatigiissut sivitsorneqarsinnaasoq takorloorneqarpoq. Sullissilertussanillu qilanaarutigineqarpoq. Det er Air Greenland, der bliver valgt, og Grønland, der ligesom bliver valgt til af en af de store Air Greenland aamma Kalaallit Nunaat ingerlatsiviit annersaasa ilaanni toqqarneqarpoq. Isumaqarpungalu nuannersorujussuusoq. Qilanaarujussuarpunga. Assorujussuaq qilanaarutigaarput. Hurtigruten Ekspeditionsip ilaasuinik inuttaanillu 7000-it missaanniittunik Air Greenlandip timmisartuussinissani aappaagu naatsorsuutigaa. Allarluinnarmulli. Angalatooq Jens Kjeldsen nunarsuatta imartaani ukiuni marlungajanni angalasareerluni nulianilu Dorthe Kjeldsen piffissap ilaani angalaqatigisareerlugu Nuummut ataasinngormat tikimmata niuffiorpagut. Maanngarpaleruna. Nuann, tikilersunnguit nuann. Pilluarnaq. Tikilluaqqutoori. Sioraq avaqqupparput Avasissumi. Oqarpunga Ilumuut. Soorlu upperinanga ullorsuaq naallugu oqarpianngilanga tupaqqanaarpara. Tassa ullut pingasuinnaanni nunap isuaninngaanniit maanga. Nunat pingasuinnaat. Tassa. Sinersorsimagaluarput ullut tallimassaagaluarput. Pingasuinnaat. Jens Kjeldsen angallamminik killuanik poorskip qeqertaaliassalluni kisimiilluni siornaak juulip 27-ani siulliulluni aallarpoq. Nuannersorujussuuvoq. Tassa qilanaarisimasara taanna pimorusimallugu. Aamma anguniagassaq tusaasimavoq manna nalunngilarsi poorskip taanna Dorthe tassunngilaasoq aamma taanna torrallakkatsigu. Poorskip qeqertaaniittut ujarassuit atuakkiarineqarsimasut Dorthep inuusuttuaraallunili atuakkami atuarsimasani assut takorusuttarsimavai. Uummamminilli suliariteqqaartussaagami kingorna aatsaat uini ikiffigiartorpaa. Tassa taanna pillugu Jens ornippara. Taava qaammatit pingasut angalaqatigeriarlugu uterama. Taava upernaaq marsip 17-ani Barbadosimi pivunga. Taavalu ullumikkut tassa qaammatit pingasoqqinnaat angallammiissimavunga. Kaajallaagatta taamani. Jensip ukiuni marlungajanni angalanermini nuliani ukiup affaa angalaqatigaa. Kisimiinnerlu sungiulluinnarsimavaa. Tassa kisimiittarneq nuannerpoq, kisianni inuk susassaqartariaqarpoq, qiperuisarsimallunga tassa qisummik. Taava allattuisarlunga kisianni allakkanik, allagavinnik nalunngisanut sumi tamanut, tamanittunut, taava umiarsualiviit tikikkaangakit nassuittarlugit allakkat 25 allagaviit. Angalatoorsuit ukiualuit matuma siorna aamma nunarsuaq kaajallallugu angalapput. Unali angalaneq allaanerulluinnartutut misigisaqarfigaat. Angalanerput pikkunarnertut isigaara arlaleriarluta sakkortuumik ulorianartorsioratta qujanartumik ajunngitsumik naammassivarput. Pisoqartuaannarpoq, avangusunneq ajorpunga. Aamma imaq imaannaagami tassa allanngorartarpoq, kisianni mianersoraanni uloriananngilaq. Taava avannarparteriaq qaammariartornera naa ilua. Dorthep qaammatini pingasuni angallammi sinittuareerami innarnissani pissangatigaa. Tassa angallammiiginnavikkatta unnummut siniffimmi sininnissaq immaqa eqqumiilaassooq. Sinissinnaassagunanngilatit. Naammaleqaaq! Naammaleqaaq! Tassa, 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 tassa! Jens Kjeldsenip angalanermini 60.000 kilometerit missiliorlugit angalavai. Angalanerannilu oqaluttuassai tusarusulluinnarukkit sisamanngornermi Illermi nulianilu pulaartuummata taanna nittartakkatsinni takusinnaavat. Imaatigut angalanermiit avataarsuanukalaassaagut. Avataarsua nunatsinnut pingaaruteqartoq aamma illuatungaaniit nunarput avataarsuanut pingaaruteqarpoq. Qaammatini arfineq-marlungajanni avataarsuaneereerluni marsip qaammataani nunarsuatsinnut uteqqittoq Andreas Mogensen Nuummi kulturikkut illorsuarmi saqqummiussaqareerluni KNR-imut taama oqarpoq. Avataarsua nunatta sorpassuartigut pisariaqartikkaa. Avataarsualiartartup Andreas Mogensenip qularutiginngilaa. Altså, Grønland. Kalaallit Nunaata avataarsua sorpassuarnut atorsinnaavaa. Nunaanngisorujussuuvoq. Qalasersuarlu qanilluinnarlugu inissisimalluni. Aamma nunaavoq inuusat imminnut ungasillutik najugaqarfigisaat. Two, one. Andreas Mogensen 2015-imi avataarsualiaqqaarpoq. Taamani avataarsualiartaamut nunat tamalaat pigisaanut ISS-imut ilaalluni ulluni qulini avataarsuaniippoq. Siorna aggustimiit ukioq manna marsip tungaanut Qaammatini arfineq-marlungajanni avataarsuani najugaqarluni sulivoq. Tassani ilaatigut Japanimiit, Ruslandimiit USA-miillu avataarsuaneeqateqarpoq. Avataarsualiartartoq nunatsinniinnermini politikkerinik inuussutissarsiortunik aamma inuit qassinilluunniit ukiullit avataarsuata pingaaruteqarnera pillugu oqaloqateqarlunilu saqqummiussaqartartussaavoq. Et af de bedste eksempler er jo GPS. Assersuutissaqqissut ilagaat sumiissusersiut GPS. Amerikami sakkutuunut atugassanngorlugu sananeqaqqaarsimasoq. Ullumi tassaalersimavoq dollarit milliardilikkaat nalinginut nioqqutissiaasoq. Kiisalu timmisartuniit umiarsuarnut allaallu mobiilitsinnut atorneqalersimasoq. Telefoner. Andreas Mogensenip avataarsuani teknologi sorpassuarnut iluaqutigineqarneruleriartussanngatippaa. Assersuutigalugu maani nunatsinni suliffissuarni pioreersuni imaatigullu angallannermi atorluarneqarsinnaanerarpaa. Skibstrafikken. Imaatigut angalaneq avataarsuanit nakkutigissallugu piukkunnartuuvoq. Imarujussuuvoq taamarmilu imaaliallaannarluni nakkutigineqarsinnaanani. Immap sikuata issussusaa sumullu ingerlaarnera malittarineqarsinnaapput. Avataarsuani qaammataasiat atorlugit nunatsinnut nakkutiginninneq nunatsinnut kisimi iluaqutaanngitsoq Andreas Mogensen oqarpoq. Nunarsuup sinneranut aamma pingaaruteqarnerarpaa. De arktiske områder er jo kritiske Issittumi avatangiisit aamma tassaapput silap kiatsikkiartorneranut pinngortitallu allanngorartorneranut sunnerneqarnerpaasartut. Allannguutit soorpiarneri nunarsuullu sinneranut qanoq sunniuteqarnerat paaserusukkaanni silap pissusiata allanngorartornera tassaavoq ernumassutaasunik misissuiffissaq. Leder vandet væk, så man ikke får de her Andreas Mogensenip kingullermik avataarsuaniitilluni TV-kkut apersorneqaraangami nunarsuarmioqatitta tamarmik takusinnaasaannik nunatta danskit savalimmiormiullu erfalasui tunuliaqutigisarai takuneqarsinnaasarpoq. Nunatta erfalasua nassarsimasani avataarsuaniissimaneranut eqqaassutissatut nunatta katersugaasivianut tunniuppaa. Avataarsualiartartoq juunip 24-ata tungaanut nunatsinniissaaq. Ilaatigut inuiattut ullorsiornitsinni tassa tallimanngormat Aasianniissalluni. Tallimanngorpat Aasianniissalluni. Tamakkuupput takutikkusutagut, qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk.